Compania Arubano di Petroleo pa algun tempo caba ta observa e posibilidad pa exploracion di nos awanan territorial. Na 2010 a cuminsa tene cuenta cu e interes di companianan pa bira socio den busqueda di azeta of gas y e compania cu miho prospecto a resulta Spaño Repsol. Minister di Asunto di Energia awor ta comparti loke ta yama un bon noticia. Despues di analisis inicial, Repsol ta scoge pa un investigacion sismografico mas detaya den area pa nort di Aruba. Awor, bo ta conoce kico lo pasa na 2015 den busqueda di gas of azeta. Na 2012, a firma un acuerdo cu e compania Spaño Repsol pa averigua si tin sentido pa explora e presencia di gas of petroleo den nos awa territorial. Pa conoce e potencial aki, Repsol a cuminsa cu un analisis sismografico den dos dimension. Esaki a tuma luga un aña pasa. Despues di procesa e dato di 14 mil km cuadra, tin suficiente interes pa continua. E Repsol a aproba y a notifica gobierno dia 20 di mei cu a pasa cu nan ta bay pa e siguiente fase. E siguiente fase ta un 3D, dus un driedimensioneel seismografisch onderzoek den un area particular di awa territorial di Aruba. Y esaki ta e area mas pa nort di Aruba. For di e parti di mas oost te e parti di mas west, e un area di ongeveer 3.200 km cuadra. Den e fase aki, Repsol mester cumpli cu e requisito di explora un teritorio minimo di 1.000 km cuadra. Den un proceso cu lo cuminsa dia 20 di juni proximo. E henter proceso aki lo tuma algun luna y lo caba pa acabamento di september, cuminsamento di october di e aña aki. Despues di esey, lo bay den fase di procesamento di datonan y tambe lo yega na cierto momento cu esey caba den fase di interpretacion. Tur esaki bay dura por lo menos un 9 luna, mas o menos. Na final di otro aña, Repsol mester ta para dilanti di un decision final despues di analisis di tur dato. Mas o menos den luna di november, aña 2015, e lo nan mester bay tuma un decision kico nan a haya, despues di interpretacion, evaluacion y kico ta e siguiente step. Si ta asina cu e resultado no ta positivo, anto un decision lo por ta cu bay haci un boramento di prueba, un proof boring, trial drilling. Anto, esey, riba su mes, lo encera hopi preparacion. E preparacion por dura casi un aña largo pa cu bo yega asina leu. Anto, e boortoren lo mester bin Aruba pa haci e boramento di prueba nan aki. Te despues di perforacion di prueba, cu lo por bisa cu seguridad si tin hidrocarburo den subsuelo di Aruba. Tin diferente facetanan cu ta tuma luga, pero locual nos por bisa cu esaki sigur sigur ta bon noticia pasobra pa bay for di 2D, analisa, interpreta, tuma decision pa bay un 3D, un 3D, ta pasobra e indicacion ta mustra bon, no tin garantia te ora bo haci e boramento di prueba, pero e fase nan aki ta sumamente importante. Normalmente, si despues di un 2D e area no ta mustra interesa, anto ta termina e exploracion. Gastonan di esaki ta totalmente pa Repsol, no ta costa gobierno di Aruba ningun placa. Esey ta e acuerdo tambe cu tin. Ni e 2D, ni e 3D, ni e boramento di prueba no ta costa Aruba placa. E analisis sismografico den dos dimension y tres dimension no ta costa Aruba nada y na momento di haya gas of azeta, esaki ta propiedad di Aruba. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Repsol lo averigua e potencial di area submarino den nos awa territorial pa dicidi si lo haci perforacion di prueba y eventual explotacion di hidrocarburo, segun un asina yama Product Sharing Agreement, cu a firma cu e compania arubano di petroleo y gobierno.